Мэҥэ Хаҥалас улууһун Ходоро нэһилиэгэр Кыһыл трактор колхуоска Саха СССР Верховнай Сэбиэтин Президиумун уурааҕынан 1904 сыллаахха Бочуот знага уордьан иҥэриллибитэ. Ол кэмтэн ыла 75 сыл ааста. Бу бэлиэ тэрээһини ходоролор үрдүк күүрүүлээхтик бэлиэтээтилэр. Зоя Герасимова сюжетыгар. Кыһыл трактор колхоз историятын сэгэтэн көрдөххө, аан бастаан 1929 сыллаахха Хара нэһилиэгэр Ойбон диэн табаарыстыба тэриллибитэ. Ол кэннэ 1930 сыллаахха табаарыстыбаны уларытан колхоз тэрийэллэр. 1931 сыллаахха колхоһу Кыһыл трактор диэн ааттыыллар. Онтон ыла колхоз чилиэнин ахсаана 66 киһиэхэ тиийэн, хаһаайыстыба бурдук ыһыытын киэҥник ыытан, 1939 сыллаахха колхоз аан бастаан Бүтүн Союзтааҕы тыа хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар кыттар чиэскэ тиксэр. Бу көрдөрүүлэрин иһин колхоз иккиһин 1904 сыллаахха Бүтүн Союзтааҕы тыа хаһаайыстыбатын быыстапкатын кыттыылааҕа буолбута. Итиэннэ Саха АССР Верховнай Сэбиэтин Президиумун уурааҕынан Бочуот знага уордьанынан наҕараадаламмыта. Бу улахан наҕараада 75 сыллаах бэлиэ түгэнин Ходоро олохтоохторо улуус салалтата үөрүүлээх быһыыга бэлиэтээтилэр. Кыһыл трактор Бочуот знага ылбытын туоһулуур мемориальнай дуосканы астылар. Уонна ити эбии аһылыкка барытыгар ити бу ол улахан өлгөм үүтү ыларбытыгар ити бу баһан быраҕыллыбыт баһан ыларбытын чөлүгэр түһэрэммит ылыахпыт. Онно эмиэ республика правительствота тыа хаһаайыстыбатын министерствота эмиэ көмөлөстө 400-тэн тахха тыһыынчанан. Онон итинник хайан истэхпитинэ оттон мин санаабар товарнай продукция тахсыытыгар бу тыа хаһаайыстыбата сайдыытыгар хамсааһыннар баран тураллар. Онон бүгүҥҥү көлүөнэ дьон оччотооҕу тыа сирин чулуу үлэһиттэрэ ситиспит үгүс ситиһиилэрин, үрдүк көрдөрүүлэрин килбиэннээх үлэлэринэн киэҥ туттар холобур оҥостор. Зоя Герасимова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.